Pluie et vent sur Télumé Miracle. J'ai choisi de vous lire le passage où Télumé, l'héroïne, va rencontrer celui qui sera son amour. Reine sans nom était une talentueuse, une vraie négresse à deux cœurs. Et elle avait décidé que la vie ne la ferait pas passer par 4 chemins. Les gens ne la comprenaient pas toujours. C'était une femme fantaisie, une lunée, une temporelle. Mais tout cela ne l'amenait qu'à hocher la tête et sourire et continuer à faire ce pourquoi le bon Dieu l'avait créée, vivre. Un jour que je revenais de la rivière, je lui signalais 2 petits renflements à ma poitrine, sans doute invisibles à l'œil nu, mais perceptibles là, sous la première couche de la peau. Sa figure se convulsa de joie, et la voici qui se met à courir sur la route, les pans de sa robe soulevés à mi-cuisse, disant à toutes les femmes du voisinage: « Venez, venez voir !» Les guêpes ont piqué Télumé. Un jour que je revenais de la rivière, avec les autres négrillonnes, nous nous plaisions à des allures de femmes mûres, remuant des seins absents, des hanches inexistantes, nous dandinant, nous interpellant avec de grands gestes. Nous soupesions tous les petits garçons, et surtout Élie, le fils du père Abel, dont mon amie Laetitia était fort curieuse. Pour ma part, je n'avais guère prêté garde à ce négrillon, mais un jour, comme je m'engageais sur le sentier de la rivière, un ballot de linge sale sous le bras, l'enfant Élie surgit subitement d'un fouillis de lianes et de buissons enchevêtrés. Il riait tout seul, et au premier regard qu'il me jeta, je demeurai inerte, saisie d'une curiosité étrange. Vers cette époque, une école communale ouvrait ses portes au bourg de la Ramée. C'était une ancienne écurie où l'on se tenait assis, debout, selon la place, l'ardoise sur les genoux ou serré contre la poitrine. Élie et moi étions devenus amis. Nous nous posions beaucoup de questions sur la vie intime des grandes personnes. Nous savions comment elles faisaient l'amour, et puis nous savions comment elles se déchiraient, se happaient et se piétinaient, suivant une trajectoire immuable de la course à la lassitude, à la chute. Élie disait toujours sur un ton grave: « L'homme a la force, la femme la ruse. Mais elle a beau ruser, son ventre est là pour la trahir, et c'est son précipice. » Pourquoi les hommes sont-ils comme cela? Élie, Élie, dis-moi, le diable s'est-il installé à fond zombie? Je voudrais bien le connaître par cœur, le moment où tu commenceras à me mentir. Si la vie est ce que dit mon père, il se peut qu'un jour je me trompe de trace au milieu de la forêt, mais n'oublie pas que tu es la seule femme que j'aimerais. Ma parole est là, d'Hugo Rousselin. Je suis l'huile pour ton feu. Tu me fais sève et grandir. Ma parole est là, différents territoires, différents temps des histoires, terre, sente, lac, phagie des paysages, le langage, de trous d'eau, en colline, de l'ongle à l'os. Il y a peut-être à faire, ici, avec les chants d'oiseaux,
chez les bagnards, tant que le monde physique blême des souches à la pelle. Alors tu cherches entre fauves, agneaux, en chiens et loups, l'animé de l'homme dans ces lignes du ciel, ses arêtes en abîme, ces pistes du rêve. Dans cette mer qui m'efface, où s'agitent en rumeur les rusés souffles des grèves, le burin lent de ce vent, ce chant de huppe, elle le lieu du nom d'où l'on vient. Je vais vous lire Parabole de la mer d'Ernest Pépin. J'invoque la mer et son audience funèbre et l'odeur violente de son acclamation. La mer qu'agite un remords très ancien et qui s'engouffre dans le livre de ses voiles. Mer de bonne alliance et repu d'amnésie pour qui fut témoin du crime. J'invoque la mer et son tumulte. J'invoque la mer et ce tumulte d'insouciance à l'arrivée des îles, le vent haut des falaises assaillies d'oiseaux sacrés. Et nous voilà, hommes des mers, prisonniers des labours et des caprices du fouet, retournés au commencement de l'enfance, aux servitudes du vaincu, à la noblesse des mornes. J'invoque la mer comme une longue chaîne au pied des îles, comme une frondaison majeure et jalouse, comme une femme mettant au monde un soleil noir dans un grand cri jamais éteint. Ce ne fut mer de conquête, mais d'arriver au bout des voiles, mer de grande peine grinçante, quand l'homme en nous perdait sa langue d'homme et jusqu'au nom de sa mère. Ce fut mer d'un langage, des langages, mêlant les dieux à d'autres dieux, et grappant les tribus et ne laissant que l'angoisse individuelle et la terreur du voyage. Ce fut mer de Babel, de langues sourdes et inutiles, de mutismes soudains et de signes contraints, de langues sans visage pour modeler l'espérance. Et nous fîmes langue, de toutes langues, volant à la mer des souffles de conques et des mots brûlés de sel et d'îles à venir, langues en marche vers des langues inouïes, vers la calligraphie des îles, langues de sable. Nous, au couchant, c'est le soleil que nous voyons tomber d'un poids de roches écarlates. C'est l'horizon que nous voyons cligner telle une paupière lasse, et nous sommes de retour dans nos cases pour traverser la nuit, non point en marin, malgré le tangage des ombres, mais en naufragés agrippés à l'îlot de nos lampes. S'abandonner aux marées lumineuses, toujours grimper plus haut sur l'échelle des vents et sur le banc du soir refaire la main de Dieu, donner à la nuit une parole qui refonde la chair, soulever les paupières d'un pays caché et tout pendant, aimer l'arbre et la terre, se souvenir qu'il faut aimer malgré tout, aimer la mort qui aboie, aimer la vie, aimer la femme qui est toujours notre pays natal, aimer le sang du jour, la liberté du jour, tout ce qui descend du ciel en poussière d'étoiles. Aimer la couleur de l'homme qui tourne en rond sur la terre comme un insecte sans ailes, comme une mère blessée dans ses langes. Les conquérants viendront toujours et ils seront toujours vaincus, car la mer est un peuple dont l'armée ne dort jamais. Je vous ai donné la force des oiseaux déracinés et l'élégance de l'algue à l'heure des marées hautes, mais n'oubliez pas de prendre les nouvelles de l'enfance, car l'enfance est le sel du voyage. J'entends la mer qui bat, et j'ai beau hurler, aucun ancêtre ne vient. Fureur de la solitude,
Il nous faut être deux pour être seuls, fureur de la rosée. J'entends la mer qui jazz, feu d'artifice. Il y a longtemps que nous sommes musique. Nous sonnons les cloches de l'exil une à une, y compris la cloche des assassins et des bourreaux, y compris la cloche de ton nombril soleil. Soleil, soleil, la cloche des algues, la cloche de nos amours quand s'ouvrent les barrières. Ne rangez pas les pinceaux. Il y a encore du bleu à mettre aux lèvres du monde. Et nous raconterons aux sillons de pluie douce, à nos enfants, ces noces de mer où nous fûmes conviés à danser sur les eaux. Nous descendrons par les sentiers du rire, la plainte heureuse de la mer opaque verte de l'abolition. Nous descendrons des mornes avec nos noms cachés et nos masques d'esclaves, plus libres que les amants en marche vers leur désir. Qu'il y ait toujours, disait l'oiseau à ses plumes, cette liberté de s'envoler, cette branche qui dit le temps de l'homme.